Hello, hello, muntina kanam mite ho jouse, amasan kajanau, salam kahin peuvin ahi. Keima hi David Kakap kahin, tuni hin DMS muna music class ho achelhah jing toh kilhonin, koitobang class bol nom ho adingin kouna kahin nei jin ahi. Chule, a course hi beginner a kipatna advance chan hi aumin, chule anikho ho hi Monday, Wednesday, Friday, ni thum akikoi hi. Nikhat gap kikoi hi, ajin hon ina practice abol na diuva kikoi ahin, boina neija hethei lou ho dinga chu, class off nia jong aboi dungjuiya kavetpi jingin, chule hapta sunga phat neilou ho ading Saturday bou bou a dinga class bol nom ho jong achom ben jong kabolpeh in ahi. Hia chu akijil jing thei ho vang hi ahile, keyboard ahin, guitar ahin, alhangpia chu teni hi aumin, guitar a hi bass guitar ahin, classical guitar ahin, chule rhythm guitar ahin, lead guitar, chule la semna ding lampanga, chule music theory, chord theory, chule solfa, hoitah a hettheina ding, ahesa ho dinga chu hoicha intin, apum hetlou ho jong, abul a pat a guitar jong, keyboard jong, solfa jong, staff note sim dan jong, hichu kahil kop jin ahi. Hichun koitobang thanom ho nahung jil thei u ahi. Hung uvin lang, jil khom utin, thanom tah in, music ministry a pan la khom ute, kakipah e.